2010 ni hite je deputation chini chengjakha, tabuk prai 3ta ni upor baji tongo, 4ta baji tongo, hothat cha bondo tongya, alochona ni maidhyome norok bo chwngno naisingwi tongo jora kolokma, chini high level o borok kok salaina bagwi je BJP state level ni borok jora nakha, tei administration level ni je police proshashan bo borok chwngno assurance rikha, je hotuk satuk je chwng para amchai hapmani chwng habya nangkha khe ringwi akni chini leadership bisingtwi kok salaiwi je case ni interrogation ba case ni process chengnai chwng abai khe hotuk satuk tei para amchai jwngjal khaliya borok kok rikha tei je borok ni mungwi rikha borok abo tabuk boroni source ni bisingtwi borok inquiry khaiya hwnwi je case ni trial khainani kok tei chini je khoroktham abono bo chwng je saka je IO khai tongo chwng bini borok poito kwrwi IO change khainani mungwi chwng saka IO to borok change khainani hinwi kok sao jodi khaiya hwnkhe chini choba hor khe hor sal khe sal haino haino chengphinai chwng abo mungwi chini joto borok bai kok salaino tini je baki Bidhan Sabha ni chini joto leaders rok jotono cooperate khelai tongo, borok jotono kok sunglai tongo, borok bo saharo nokni response tamo norok samani yagulo chwng haino hai choba khainai nangkhai chwng teibo choba kotor khlaina mungwi jotono ready haiphano tabuk jehetu jora sano kaisa ain tongo kaisa rule tongo o rule ni bisingtwi ma naisinglainai. Borok chwngno jora sanma bisingtwi, jorani bisingo jodi khaiya hwnkhe chwng teibo choba khainai. Tei chini level o, high level o je kok chaplaimani o kok ni bisingtwi jodi positive response phaiya khe chwng chini chobano continue khainai. Sal bwswkni bising, sal bwswkni bagwi o je jorano khai rijakha? Borok to salnwi jora sano, tini bai khna je working days, aboni bisingo khna o chini je court ni bo chini to kaisa pota wngnai abo chwng nainai, aboni result chwng nai jotono chwng ready wngwi bwskangni je chobano chwng yapri sanai. Hwnkhe aboni bagwi norokno je press ni bisingtwi chwng jotono ringwi haino hai saknai.